Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Bertemu lagi kita dalam Novel Hunter Pencinta Novel Channel. Oke, seperti biasa, sebelum saya mulakan ulasan novel pada hari ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe saya punya channel, dan jangan lupa tekan simbol lonceng agar rekan-rekan di luar sana akan dapat update video-video terbaru dari channel saya ini. Oke, untuk hari ini saya memilih novel hasil tulisan Cik Ted yang bertajuk Menantu Komando Pencen, hasil terbitan Kasih Aries Publication. Oke, novel ini dia sangat-sangat tebal. Tengok ni. Novel ini sangat tebal dengan harga dia yang sangat-sangat berpatutan, yaitu RM30 untuk Semenanjung Malaysia dan RM33 untuk Sabah Sarawak. Sangat berbaloi lah untuk novel yang sangat tebal ini, dengan muka suratnya lebih kurang dalam 638 muka surat. Oke, memang sangat tebal lah, tapi seronok untuk baca, boleh habis satu hari. Oke, novel Menantu Komando Pencen ini mengisahkan tentang Seri Rania yang telah ditinggalkan oleh kekasihnya, yaitu Ikhwan, ketika mereka menanti hanya tinggal seminggu untuk menuju ke alam rumah tangga, tapi dia telah ditinggalkan oleh Ikhwan. Jadi pertemuan terakhir mereka di KLIA, dan di sana Rania dia mengharapkan agar Ikhwan itu akan berpatah balik, akan membatalkan semula niatnya untuk pergi dari situ. Tetapi semua itu cuma hanya sia-sia, sebab Ikhwan terus pergi meninggalkannya. Dan ketika di KLIA itulah Rania ataupun Seri Rania ini telah ditegur oleh seorang pemuda yang telah memberikan nasihat kepadanya, yaitu tidak perlu menangisi seorang lelaki yang tidak pandai menghargai seorang wanita. Dan pemuda itu juga mengatakan bahawa mungkin suatu hari nanti Rania akan dipertemukan dengan seorang lelaki yang betul-betul menghargainya sebagai seorang kekasih, seorang wanita, dan akan menjadi orang yang sangat penting dalam hidup lelaki tersebut. Oke, jadi tanpa Rania ketahui, lelaki tersebut adalah Khalif Adrian, yaitu sahabat kepada abang Wannya sendiri, dan juga kepada sahabat kepada sepupunya, yaitu Adam. Khalif Adrian ini dia telah terpikat kepada Seri Rania sewaktu pertemuan pertama mereka sewaktu di KLIA. Jadi sejak dari pertemuan itu dia tercari-cari di mana gadis tersebut, dan dia sangat berharap agar dipertemukan semula dengan gadis tersebut, dan impiannya itu tercapai ketika ada majlis di rumah Datuk Burhan, dan di sana dia telah dipertemukan semula dengan Seri Rania, yaitu gadis yang dia angau-angaukan selama ini. Dia selepas mengetahui yang Seri Rania ini dia kecewa dalam cinta, lepas itu dia telah memberikan keizinan sepenuhnya ataupun hak sepenuhnya kepada ayahnya, yaitu Sabrani, yaitu bekas komando yang sudah berpencen, untuk mencari bakal suami. Jadi Khalif Adrian ini dia telah mengambil peluang tersebut untuk mendekati Rania, seterusnya meminang Rania tanpa pengetahuan Rania sendiri. Jadi disebabkan oleh ahli keluarga mereka yang saling mengenali, menyebabkan ayah kepada Rania, yaitu Sabrani ini, dia telah menerima pinangan Khalif Adrian tersebut, malah sanggup bersekongkol dengan keluarga Khalif Adrian untuk meneruskan pernikahan tanpa diketahui oleh Seri Rania.
Jadi sewaktu Sri Rania ini dia meminta keizinan kepada ayahnya untuk bekerja di KL. Ayahnya bersetuju. Setelah sekian lama dia tidak dibenarkan setelah berpisah dengan Ikhwan. Bersetuju tapi mesti bekerja di rumah Khalif. Itu syarat yang diberikan oleh keluarga Rania. Jadi Rania ini pada mulanya dia hairan sebabnya kerja sebagai PA kepada Khalif, tapi gaji dia punyalah mahal, Rp2.900 sebulan, sangat-sangat mahal hanya bekerja sebagai PA. Itu menguruskan rumah sahaja. Lepas tu dia membuatkan Sri Rania ini lagi hairan bila ayahnya itu suruh dia salam dengan Khalif, cium tangan Khalif. Lepas tu nanti bila kerja di rumah Khalif, mesti dengar cakap Khalif, tidak boleh lawan cakap. Semua itu menimbulkan keheranan dalam diri Rania, tapi dia tidak pula bertanya kepada ahli keluarga dia. Walaupun dalam hatinya tertanya-tanya dan juga mula rasa lain macam. Yalah, semua perbuatan dia tu macam lainan seorang isteri kepada suami pula. Tapi itulah tiada yang memberitahu kepada Rania kisah sebenar. Jadi apabila Rania ini berada di rumah Khalif, dia dilayan dengan baik. Kok tidak dianggap sebagai pembantu rumah, tidak dianggap sebagai PA pun, dia dilayan seperti ahli keluarga sendiri. Jadi itu pun menimbulkan tanda tanya kepada Rania juga. Tapi dia tidak bertanya lebih lanjut tentang perkara tersebut, walaupun dia banyak perkara yang dia tidak suka tentang apa yang Khalif buat terhadapnya, yaitu dia dipanggil sayang lah, lepas tu disuruh pasang tie, lepas tu disuruh sambut kepulangan dia sewaktu balik dari kerja. Betul-betul lah macam isteri Mitali sudah. Sehinggalah sampai satu tahap itu Rania ini dia sudah mula jatuh hati, mula suka pada Khalif Adrian, tapi dia susah untuk berterus terang. Walaupun Khalif itu dia sudah berterus terang kepada Rania, tapi Rania susah untuk terima disebabkan darjat mereka yang berbeza. Jadi banyak bermacam-macam cara yang Khalif lakukan untuk mengetahui isi hati Rania, sehingga akan sanggup menyuruh sepupunya yaitu Nadia untuk menyamar sebagai kekasih dan akan berkahwin kononlah dengan Khalif. Jadi itu semua menimbulkan rasa tidak senang dalam hati Rania, menyebabkan dia buat keputusan untuk balik kampung. Sebab dia cakap tidak lama lagi Khalif akan kahwin. Semua mengejutkan ahli keluarga mereka. Jadi Khalif ini pula dia gelisahlah, sebabnya apa yang dia buat itu sudah dirancang untuk mengetahui isi hati Rania. Dan akhirnya mereka saling berterus terang, dan Khalif masa itu baru berterus terang pasal isi hati masing-masing, tapi belum menyuarakan kisah sebenar. Khalif ingin mengambil keputusan untuk berterus terang selepas satu majlis syarikat mereka nanti. Tapi sebelum sempat dia berterus terang, semuanya terbongkar bila ada penjaga maksiat datang di rumah mereka, dan Khalif telah memberikan bukti yang dia dengan Rania adalah suami istri. Jadi bila sudah terbongkar ini, susah untuk Rania terima kenyataan. Susah untuk dia terima kenyataan yang dia sebenarnya sudah lama menjadi istri kepada Khalif Adrian ini. Jadi dia balik ke kampung, dia bertanya sendiri kepada ahli keluarganya, dan di kampung pula terkejut, rumah dia sudah berubah 100%. Semuanya hasil pertolongan dari suaminya yaitu Khalif Adrian. Ayahnya pula ada kereta. Jadi semua itu membuatkan Rania lagi susah hati, serba salah. Tapi seperti yang keluarganya cakap, Khalif adalah seorang yang menantu yang baik dan boleh diharap menjadi suami kepada Rania. Dan disebabkan dipaksa, takut digulai hidup-hidup oleh ayahnya yang dipanggil komando pencen ini, Rania akhirnya kembali semula ke KL.
lepas itu dia hidup bahagia dengan Khalif, dan timbul pula satu konflik lagi bila Tasha, yaitu seorang yang menyukai Khalif ini, tidak habis-habis mengganggu, sehingga satu tahap Rania ini dia lari ke rumah nenek Khalif. Sebabnya dia cakap Khalif itu sudah tidak sayangkan dia. Dan ketika itu Rania ini dia sudah mengandung, dan Khalif ini berusaha lah mencari dia. Tidak menyangka pun yang Rania ini datang bersembunyi di rumah neneknya. Oke, dan itu serba sedikit cerita dalam Menantu Komando Pencen ini. Cerita dia memang sangat-sangat menarik. Jadi untuk mengetahui kesudahan dia memang sangat-sangat menggembirakan. Kesudahan dia happy ending. Mereka hidup bahagia. Jadi untuk mengetahui lebih lanjut cerita dalam novel ini, jangan lupa dapatkan novel ini di pasaran. Dia ada dijual di kedai buku nih. Jadi harap-harap masih ada cetakan dia lah. Boleh dapatkan di kedai berhampiran. 10 bintang saya bagi untuk novel ini. Jadi sekian saja ulasan novel untuk hari ini. Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe Novel Hunter Pencinta Novel Channel. Jumpa lagi dalam ulasan buku yang akan datang. Bye.